Tam bagwi ma kasu laikha norok? Bwskango kasuma hwnkhe 12 tarik 4 mas 2022 o chwng kasulaikha. Kasulai paimani logi ko SDM phaikha, SDM phai bo kok ri thangkha. Oko o dini poren dini simi kam romwi oko tabuk to May 15 tarik o complete khaina hwnmani. Tabuk jora goina kwrwi kho. Hwnkhe kok ribo, bo phaio, o SDM phaio kok ribo. Kokni kunu dam narwkya. Bwskang baisa phaikha aphuru bo amtwino ekoi obosta. Aboni bagwi chwng kasukha hinkhe tabuk chwng kam rok esa chwng yakaya. Tini sudu khana hor phano wngkha, hor phano chwng kasulainai. Ni simi je e bridge tiyar wngmani, 2006 ni simi bridge tiyar wngmani, 2008 tarik o, 8 tarik o, 8 mas, bo mas jani, o bondo khaikha, bondo khaibo ya kone borong thangna akon tei koi bosor poro phai ekta sat khai tongkha yang naro, ekta sat khai kalang ya kone teisa 4-5 bosor bondo khai tongkha, bondo khaimani pore o tei isa o koyek din age phai borok kamrom phaikha, kamrom ya kone ko kota bo bondo khaikha ko April mas ni 14 tarik o complete khainani kok tongmani 14 tarik o ba tabuk khe iko March mas o phai sok paikha, iko 10 tarik o complete khainani kok borok tabuk tini o 6-7 tarik wng tongo. Kono borok phai siddhanto khai paiya, decision khai paiya, kam wngnai de wngya de ko watwi phaikhe no borok je shuttering khaimano shuttering so talangwi thangbai sinai. Hingke bono khe hino o bridge company ni o bridge khainai malik rok khe sao tamo chwng bill maya bo khaimaya. Je borok bill di man manya abo to chwng naina dorkar ya. Chini kam se wngna nangmani. Hingke kam wngya chwng jonosadharon thang phai wngna kosto. Emon kosto wng tongo tabuk dikot. Rugi masa tuna bo kosto. School thanai satro bo kosto wng tongo bahai khe. Hingke tini o bwswk jora tei rogo lama rok kasajak tongo nangmo. Tini o jodi borok phai successful khaiya hingke chwng khana jora twi phano tongnai.